Margrét, það var búið að skrifa handrit í 100. leiknum og víta, hvað klikkaði? Já, það er góð spurning, ég veit það ekki. Ætli maður sé ekki bara mannlegur eftir allt og getur klúrað svona góðum færum. Og ætlar að hamra bara á mitt markið? Ég veit ekkert hvað ég ætla að gera. Nei, ég ætla ekkert að gera það. Ég veit ekki hvað klikkaði. Stress? Kannski, mögulega, ég veit það ekki. Þetta er bara einn af þessum dögum sem að, já, þú veist, maður var ekki mikið inn í leik, þetta var erfitt, maður var ekki mikið í spilinu og var alltaf að reyna að finna sér svæði og svæði. Svo fær maður viti og það var maður bara greinilega ekki alveg nóg klár, hausnum allavega. Þú segir, þetta var erfitt, það náttúrulega voru allar bara á eigin vallarhelmingi að verjast allan tíman. Já, þær voru runnu inn fyrir miðju debóan á sínum eigin vallarhelmingi og það var mjög erfitt að ekki séns að komast á baku þær og erfitt að finna svæði fyrir fram vörnina hjá þeim. Þannig að þú veist, mér fannst við samt spila vel úr því sem við fengum. Við hefðum getið skorað fleiri mörk og vorum að skapa okkur alltaf eitthvað en þú veist, 2-0 og sigur það er það sem skiptir máli. Hvernig var þessi stund fyrir þig að spila 100. leikinn? Hún var bara dásamleg, ég er ótrúlega þakklátt og maður er bara hálf hræðilegur eftir þennan leik. Stuðningurinn í stúkunni og fólki sem mætti, bara yndislegt. Gaman að fá heiðurskiptingu og athöfn eftir leik? Já, mjög gaman. Ég er hálf feimin bara, má vel segja það. Stemmingin á leiknum í dag var frábær? Geggjuð, 12 bara mætti og stjórnaði stemmingunni í stúkunni og við erum ótrúlega þakklátt fyrir stuðninginum og vonum að fólk koma aftur.